Breiðablik var ekki vandræði með stjörnuna í fyrsta leik liðsins í úrslitakeppninni á Kópavogsvelli. Það var hinn magnaði dag og Dan Þór Hálsson sem opnaði markareikning Breiðabliks á 12. mínútu 1-0. Gísli Eyjálsson bætti við marki á 69. mínútu 2-0 og það var síðan Jason Daði Svanþórsson sem skoraði þriðja og síðasta marki 3-0. Breiðablik sem með örugga forustu í kapphlaupinu Íslandsmeistaratitilinn hreinlega óð í færum. Besta lið landsins. Þetta var ögur frammistaðan.